Neˇ va neˇ ka htaˇ neˇ keˬ lo leh a ma ve kuˇ ma, hkeh sha yoˬ le. ไป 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 Hk'e toˇ g'a ve le, oˇ kuˇ kiˬ hawˬ leh a ma hpa shu ma. Leh oˇ yiˇ kehˬ teˇ hk'e laˇ leh sha leh sha leh, meh taˍ laˇ ve ngaˬ lawˇ ma tawˇ ve leh k'awꞈ sha yaꞈ ca la tawˇ la. K'awꞈ sha Laˇ ve pehˬ hkawˉ hk'oˆ ve kehˬ to hpawˇ htuˉ yaꞈ. Bon tawˍ chaˇ ve k'oˆ a k'awˇ ve vaˇ. Hk'a daꞈ chehˇ ve a kaꞈ heh teˇ maˇ piˇ la la chehˇ ve g'a.